Así suena la muñeca del primer juego en diferentes idiomas. En coreano, que es el idioma original. En español. Verde, ya puedes correr y parar. En español latam. Jugaremos, muévete, luz verde. Definitivamente es cine. Seguimos en tailandés. No sé por qué a la muñeca se le dio por decir las vocales. Seguimos en inglés. Green light. Red light. Aquí directamente le quitaron la canción, lo que lo hace mucho más complicado. Like y sub para más curiosidades del juego del calamar.